Txiv, tub tsis tsim txiaj, nyab mus pem phauj lawm ntshe wb yuav tau mus tos nyab rov qab los tsev los cas lauj. Nyab twb mus tau ntev ntev no es nyab yeej tsis rov los li, ntshe wb ob tug niam ua txiv yuav tau mus tos nyab pob. Cia ib ob hnub no yog hais tias nyab tsis los ces wb mam li mus tos nyab mas. Nag hmo tub hais tsis los es hais rau kuv hais tias tub yuav coj nyab yau los ne. Kuv hais rau tub hais tias kom tos koj los thiab tos kom nyab hlob los tso mam sib tham. Yog hais tias tsim nyog coj los no los tub mam coj, yog tsis tsim nyog no ces kom tub txhob coj los no. Hnub no twb tsis pom nws lawm ntshe nws hais tsis rov qab mus tham nws niag hluas nkauj lawm xwb os. Ua cas yuav hais lus nyuaj luaj li, tej tub no mas ua rau cov laus muaj kev nyuaj siab luaj li. Ho yus koj niam, lawv cov hluas xab mais no tseem tsab ntse tshaj peb cov laus lawm thiab, yeej hais tsis tau lawv li. Hais ntau mas lawv tseem cem yus tshaj lawm thiab. Kav liam lawv yuav ua li cas los nyob ntawm lawv. Koj twb tuaj tau ntev ntev no lawm ces koj kav tsij mus tsev os mog. Tsam ib pliag koj niam thiab koj txiv lawv txhawj txhawj koj, es koj kav tsij mus ob peb hnub yog hais tias niam khoom no ces niam mam li tuaj saib koj nawb. Niam, kuv twb tsis xav rov qab mus lawm ne. Txawm hais tias kuv rov qab mus los lawv twb tsis hlub kuv lawm, kuv yuav mus ua dab tsi? Niam, cia kuv nrog koj nyob yom. Me ntxhais, tsis txhob hais li ko mog. Nws twb tuaj tau ob peb hnub no lawm ces nws kav tsij mus tsev, tsam ib pliag cov laus txhawj txhawj nawb. Ces ob peb hnub yog hais tias niam tsis muaj hauj lwm lawm no ces niam mam li tuaj saib nws os mog. Mus es ua zoo sib hais, qhov twg tsis sib nkag siab los ua zoo sib qhia, tsis txhob sib cav sib ceg rau cov laus hnov, cov laus tsis paub nyob. Muaj dab tsi los ua zoo sib hais nawb, ua zoo sib qhia os. Tsis yog niam tsis xav pub niam tus me ntxhais nrog niam nyob nawb, niam los yeej hlub hlub niam tus me ntxhais kawg li, tab sis mas ho tsis zoo li xav lawm ces nws kav tsij mus tsev. Ob peb hnub yog hais tias nco nco niam no los mam li tuaj saib niam, ho yog tias niam xyeej hauj lwm no los niam mam li tuaj saib niam tus me ntxhais os mog. Cia kuv nyob ob peb hnub ntxiv os, kom kuv zoo siab tso es kuv mam li mus. Tam sim no kuv twb tsis tau xav mus li os niam. Kuv tuaj nyob pem no es kuv twb kaj siab zog lawm. Cia kuv nyob ob peb hnub ntxiv kom kuv ib nyuag kaj siab zog no tso, kuv mam li mus niam. Tau kawg los mas me ntxhais, no los yeej yog tsev os. Kav tsij nyob ob peb hnub es yog hais tias kaj siab zog lawm no los mam li mus mog. No twb coj los lawm ces koj mam hais txiv tuaj es kuv yuav coj nyab mus hauv tsev os. Ua cas cov me nyuam no yuav hais lus tsis mloog kiag li. Twb hais tias yuav ua dab tsi kom ua zoo saib sib tham kom zoo tso mam li mus yuav na. Ua cas nws yuav maj luaj nws tam sim mus yuav los lawm. Tsam no nyab hlob twb tsis tau los yuav ua cas no. Koj cia li mus hu xov tooj rau phauj es kom phauj cia li hais nyab hlob kom nyab hlob los tsev na. Txiv, koj tuaj los? Hnub no koj tuaj xwb niam tsis tuaj los? Me nyab, koj niam li hauj lwm ntau ntau, koj niam tsis khoom tuaj, kuv tuaj ib leeg xwb os. Es koj niam puas nyob lawm, mus dab tsi lawm na? Niam tsis nyob los, niam tseem mus tim tab laj tsis tau los. Me nyab, yog li ntawd koj twb tuaj ntev ntev no lawm ces npaj koj li khoom es wb yuav mus tsev os. Hnub no kuv tuaj tos koj es npaj koj li khoom, ib pliag yog koj niam los no ces wb yuav mus tsev os. Nyab, koj tuaj koj ntev ntev lawm koj tsis los tsev. Tub Nav twb tsis tsim txiaj, tub Nav twb mus coj tau nyab yau los tsev lawm. Yog li ntawd no kuv thiaj li tuaj tos koj kom koj mus tsev, mus peb sib tham seb yuav ua li cas. Txiv, yog hais tias tub Nav twb coj tau tus tub Nav hlub los lawm ces txiv, ntshe kuv yuav tsis nrog koj mus lawm. Txawm li cas los ntshe kuv yuav nrog kuv niam nyob lawm xwb. Es koj ua txiv, koj kav tsij rov qab mus. Kuv yeej tsis tu siab rau niam neb li. Tsuas yog hais tias tub Nav wb tsis txawj sib hlub es thiaj li zoo li no lawm xwb. Txiv a, yog li ntawd ces kuv tsis nrog koj mus lawm os. Es li cas los kuv tsis yuav tub Nav lawm. Cia kuv rov qab los nrog kuv niam nyob es thiaj li tsis nyuaj nyuaj. Txawm hais tias kuv rov qab mus los wb tsis txawj sib hlub ces haj yam yuav nyuaj rau nej cov laus. Thiab tus nas los nws twb muaj nws ib tug tshiab lawm ces kav liam es cia kuv rov qab nrog kuv niam nyob xwb zoo dua. Nyab, txhob hais li ko. Txawm hais tias tub nas tsis txim txiaj, tub nas ua li ntawd lawm los kav tsij mus tu koj li khoom es rov qab mus tsev. Muaj dab tsi peb mam li rov qab sib tham dua. Kav tsij maj mus tu koj li khoom os. Txiv, ntshe kuv yuav tsis rov qab nrog koj mus lawm os. Tub nas nws twb yuav tau ib tug tshiab los lawm ces txawm hais tias kuv rov qab mus los ntshe yuav ua nyuaj nyuaj nej cov laus siab, thiab kuv rov qab mus los ntshe tub nas wb yuav tsis sib hlub lawm. Yog li ntawd cia kuv nrog kuv niam nyob es ntshe nws yuav zoo dua. Nyab tsis kam los lawm, nyab hais tias yog tub twb coj tau ib tug tshiab los lawm no ces nyab yuav tsis los lawm no. Nyab tsis kam los ces phauj cia li hais tias kom kuv los, hnub twg yog nws zoo siab no ces phauj mam xa nyab tuaj xwb no, kuv thiaj li los lawm. Cia nws nyob ob peb hnub kom nws zoo siab tso nws mam li los los. Niam, tub nas twb yuav tau ib tug poj niam tshiab lawm, es kuv tsis rov qab mus nrog tub nas lawv nyob lawm os. Kuv yuav rov qab los nrog koj nyob. Txawm hais tias kuv yuav mus nrog tub nas lawv nyob los ntshe wb yuav tsis txawj sib hlub, yuav ua ib qho chaw rau niam nej tu tu siab xwb. Yog li ntawd no, kuv tsis yuav tub nas lawm nawb. Es koj pab hu mus rau dab laug nkawd kom nkawd txhob tuaj tos kuv los niam, thiab hais kom dab laug nkawd hais tub nas no cia wb nyias nyob nyias, ntshe nws yuav zoo dua qhov cia wb mus nyob ua ke, es yuav ua rau nej cov laus sib tu siab niam. Kuv yeej tsis tu siab rau tub nas thiab kuv yeej tsis tu siab rau niam thiab txiv nkawd li os. Niam, txhob hais li koj, tej zaum ntshe yog tim kuv txoj hmoo xwb. Txawm li cas los kav liam os, es koj hu xov tooj pais rau dab laug nkawd, es kom nkawd txhob tuaj tos kuv lawm, cia kuv rov qab los nrog koj nyob xwb os niam. Li no ntshe nws yuav zoo dua qhov uas kuv rov qab mus nrog lawv nyob, es ua rau kuv tu siab thiab lwj siab os niam. Niam, twb lig tsam no lawm koj yuav tuaj mus dab tsi os? Niam, es Nkauj Xwb mob li cas os? Nkauj Xwb tuaj saib koj, Nkauj Xwb tseem tsis tau rov los? Ua li ntawd niam, tej hnub twg yog hais tias kuv tsis ua hauj lwm no ces kuv mam li tuaj saib Nkauj Xwb os. Es kuv maj hauj lwm thiab ces kuv mus lawm os, ib pliag koj mam li los nawb. Yeej Huas, koj tuaj los? Tsam no twb lig lig lawm es koj tuaj ua dab tsi os? Nkauj Xwb, twb yog hais tias ob hnub ib kuv ntsib koj niam nram taj laj, koj niam hais tias koj tsis xis neej no kuv thiaj tuaj saib koj, es koj nyob li cas lawm xwb, thiab koj tus mob puas tau zoo na? Kuv twb zoo lawm os. Zoo li ob hnub tag los ntawd kuv noj mov tsis qab es kuv tsis tshua muaj zog xwb, tab sis ob hnub no kuv twb rov qab zoo zog lawm os. Yeej Huas, koj tuaj muaj hauj lwm li no xwb los? Yog hais tias koj tsis muaj dab tsi lawm ces koj rov qab mus tsev os. Tsam ib pliag muaj neeg tuaj pom ces lawv ho nkag siab yuam kev thiab lawv ho xav li cas rau koj, es koj rov qab mus tsev nawb. Nkauj Xwb, ua cas koj siab dub ua luaj? Koj twb rov qab los nrog koj niam nyob lawm, es ua cas koj tsis qhia kuv li? Los yog hais tias koj tsis hlub kuv lawm es koj thiaj tsis qhia kuv? Koj ntshai tsam kuv paub ces kuv rov qab tuaj saib koj no los? Yeej Huas, yav tag ces nws twb tag dhau mus lawm os. Tam sim no kuv twb tsis yog tus neeg qub lawm, koj tsis txhob tuaj ntawm kuv lawm os Yeej Huas. Txawm hais tias koj yuav rov qab tuaj los koj thiab kuv wb yeej zoo li qub tsis tau. Kuv yuav rov qab mus hlub koj li qub tsis tau, koj yuav rov qab los hlub kuv li qub los yeej tsis yog lawm. Yeej Huas, txawm hais tias wb sib pom tom tej los ces wb ua nus muag sib paub xwb, es tsis txhob hais tias wb yog nkauj yog nraug yuav rov los sib hlub li qub, nws tsis yog ib qho zoo os. Koj kav tsij npaj mus ua koj lub neej, es tsis txhob tuaj ntawm kuv lawm nawb. Txawm hais tias koj yuav tuaj los kuv yeej tsis rov qab mus hlub koj tau li qub lawm os, es koj txhob tu siab rau kuv na Yeej Huas. Nkauj Xwb, txhob hais li ko mas. Qhov kuv tseem nyob no twb yog nyob tos koj ib leeg xwb, Es ua cas hnub no koj rov los los koj hais li ko rau kuv thiab, koj yeej tsis hlub kuv tiag li los? Ua cas koj tseem txiav wb txoj kev hlub kom tu nrho thiab? Yav tag los wb twb sib sib hlub, tab sis koj niam txiav wb txoj kev hlub tu nrho, es hnub no koj yuav yog tus muab nws txiav kiag thiab los? Koj yeej tsis hlub kuv li los Nkauj Xwb? Yeej Huas, kuv tsis yog koj tus Nkauj Xwb qub uas thaum ub koj hlub tshaj plaws, thiab tsis yog tus Nkauj Xwb uas hlub koj ib leeg lawm. Tam sim no kuv yog tus Nkauj Xwb uas mus ua lub neej tsis kawg es rov qab los nrog kuv niam nyob. Koj txhob tuaj nrog kuv tham tsam ib pliag zej zog hais koj tsis zoo os. Cia koj thiab kuv wb ua nkauj muam nraug nus li ntawd xwb ntshe nws yuav zoo dua. Yog yuav kom kuv rov qab los hlub koj li qub, ces ntshe yuav ua tsis tau li ntawd lawm os. Tsis txhob muab koj lub sij hawm coj los nkim rau kuv lawm nawb. Qhov kuv hais koj no vim kuv hlub koj, kuv xav kom koj tau ib lub neej zoo nrog luag ua xwb. Txij hnub no mus koj txhob tuaj nrhiav kuv lawm nawb. Nkauj Xwb, koj tseem yuav muab wb txoj kev hlub tu tiag tiag li los? Koj yeej tsis pub kom wb txoj kev hlub mus tau ntxiv li lawm los? Yav tag los ces muab nws xaus mus Yeej Huas. Txij li hnub no mus koj kav tsij mus npaj koj lub neej nawb. Tsis txhob muab yav tag coj los xav, coj los hais ntxiv lawm, thiaj li yuav ua rau koj thiab kuv wb tsis muaj kev tu siab mob siab ntxiv lawm Yeej Huas. Wb mob siab li no xwb yeej txaus lawm os, es tsis txhob ua kom wb mob siab tshaj no es wb ua tsis tsheej neeg os. Koj kav tsij mus npaj koj lub neej nawb, es tsis txhob tuaj nrhiav kuv ntxiv lawm os. Ua li ntawd os Nkauj Xwb, yog hais tias koj ho xav li ko lawm los tsis ua cas, tab sis yog thaum twg koj muaj kev tu siab nyuaj siab, koj tuaj ntsib kuv tau tas li os, thiab xav hais tias kuv tseem hlub koj. Kuv yuav yog ib tug neeg uas nyob ntawm koj ib sab txhua txhua lub sij hawm thaum koj muaj kev tu siab los yog hais tias kev tsis kaj siab, ces kuv tseem nrog koj nyob nraim ntawm koj ib sab. Mas nyob ko nawb Nkauj Xwb, saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Thaum twg yog koj muaj kev nyuaj siab no los tseem tshuav kuv, kuv tseem yuav hlub koj thiab tseem yuav nrog koj nyob ua ke os.